see on minu , minu . oi . Anna. Tulid ometi kord. Tere, täti. Thank you.
tõmbasin jah arvama. Veel eile õhtul oli meil isaga sinust juttu. Mis ta ütles? Mis ta siis ikka pidi ütlema? Et ehk võtad ometi kord aru pähe. Ema usu aru on mul ammugi peas. Aga see ei aita. Mõnikord ei aita see midagi. Tead, ema, mu kõht on tühi. Olen neile lõunase vangimaja kere teiega. Eeldene aeg. On ometi kord su välja lasknud. Jah. Seks korraks küll. Kas siis veel vähe oli? Neo! Siis see oligi Anna. Ega preile ometi jäädavalt kavatse kõrvuele tulla. Mis see siin metsas tegema hakkab? Ei tea mis, aga räägitakse, et tuleb. Olla teine haiglane, ei saa hästi magada. Magada võib kõrbujal küll hästi. On Rein oma jää seal ära lõsanud, ehk jätkub und preililegi. Tead, Villu, kui ma kuulsin, et Anna võib koju tulla ja mõtlesin, et ka sina nüüd lahti saad, hakkas mul hirm. Jooksed veel oma teisegi silma temaga peast ära. Mis on nüüd tühja juttu ja tema? Annan nüüd preili. Mis sa teeksid isa, kui ma kõrboja siia paika jätaksin? Siis läheb ta võõraste kätte. Minu jõud ei käi temast enam üle. Siis on kogu see asi luhta läinud, kui mul järel tuli, et ei ole. Võibolla ma ei ole kunagi päris hästi kõrboja peremeks kõlvanud. Mis siis veel nüüd?
Jäta, poeg. See on tühi töö. Ei, isa. See on ainuke paik, kus meil leidub õiget mulda. Mulda siin on. Aga sellele ei pääse ligi. Küll näed, et pääsen. Ei saa pääse. Mina tegin temaga proovi. Mõtlesin, et kivid on ainult pinnas. Aga ka nende all polnud muud, kui kivid ja kivid. Oota, isa. Küll mina neist jagu saan. Katkul on targematki teha. Ei paremat midagi. Ikka endine. Ma teen ju tööd, isa. Tööd? Ennegi su tööd nähtud. Näe, siin on su töö. Kellele sinu keldrid ja töökodasid siin vaja on? Ja nüüd siis see Kivimäe. Ootasin, Villu. Küll olen ma sinu pärast head ja paremat kuulda saanud. Kõrbalt tahtin siis ikka minema. Ega just tahetud, aga... Lähme siit ära, Villu. Enne kõik muu kui see elu siin. Siit valges minna. Viimati mõni näeb. Segame siin sinu ema.
Eile olnud järvel vanal kiigekohal suur pidu. Isegi kõrboja Anna olnud seal. Küsinud teine sinu järele, et mis sa nüüd teed ja miks sind pidul ei ole. Lõksutavad. Ei nad tühja lõksuta. Küll ta juba sinust rääkis. Mina tunnen, et ta seda võis teha. Villu põmmutab, aga nagu sõda käiks. Mõni mees ei saa midagi teisiti tehtud, kui peab aru kaotama. Lähed aga jälle. Kõik siit kõrvajad muudku lähevad. Keegi ei pea tavastanud midagi. Vastek on Oskar. Aga ja temalegi kõrbale ei olnud kõige tähtsam. Kui ta muidu endale otsa tegi, kui ta laps suri ja naine ta juurest ära läks. On ikka niisugused. Jooksevad ja jooksevad su järel. Aga nii pea kui kätte saavad. Ennene lõi sinu pärast teise omasuguse maha. Nüüd ei näita nägugi. Peakski tulema.
Pole ta tänini talutüdrukuks olnud. Keeled suus, saab kergemaltki leiba. Perenaiseks pitte tüdrukuks. Või mis oleks, kui Anna äkki tahaks mehele minna? Mingu. Aga kes teab, kelle ta valib? Valib äkki mõne katkuvillu. No mis see hullu juttu räägid? Või tead sa midagi? Mitte midagi ma ei tea. Räägin niisama. Aga kes neid uuema ja inimesi tunneb? Ja Anna on just niisugune inimene. Ta pole üleüldse meisse. Ta ei armasta rääkida. Elab ja vaikib, nagu ta õnnis emagi. Sureb ära ja keegi ei teagi, miks ta sureb. Kas sina tead, miks su eit suri? Ei tea. Ja mina ka ei tea. Ma arvasin isa, et sa annad mulle vähemalt paar aastatki veel aega. Nagu kahju oleks end siia kõrbe mahamata. Aga ma ei või ka mõelda, et kõrbajal võõrad inimesed talitavad, kui ma mõnikord siia tulen. Ja siia tulen ma üks või teine kord tingimata. Enne ma ei teadnud seda, aga nüüd tean. Võtad ta siis enda kätte? Ei, isa. Kui ma ta võtan, siis ainult niimoodi, et sinule ka mingit õigust jääb. Mina ei taha mingeid õigusi. Aga mina tahan. Ja veel ma tahaks, et meie kumbki kõrbojat enne sinu surma ei tohiks müüa ega rendile anda. Sest vaata, isa, ma ei tahaks heast paremast siit lahkuda, kui ma juba kord otsustan siia tulla. Aga minagi ei taha enne surma siit minna. Siis jääme. Tänasest peale olen kõrboja perenaine. Aga kes saab siis kõrboja peremeheks? Seda ma ei tea, isa. Aga jäta see minu mureks. Kõrboja peremehe otsin mina. Muidugi, muidugi. Kes siis muu? Iga tähes peab see olema teissugune mees kui mina. Kõrbojale toi palju plaanitseda. Ega tühja unistada. Siin peab tegema. Igal sammul aina tegema. Aga ema ei unistanud ega plaanitsenud kunagi. Ometi suri ta enne aegu. Ainult töö ja tegemine kõrbal ka ei päästa. Aga kuidas siis olla? Seda peab kõrboja peremees teadma, kuidas siin elada ja olla. Mina küll poleks kohta tütrele andnud. Enne kui tütar pole öelnud, kes peremeheks saab. Ma
Kõrboja perenaine laseb küsida, kes oskab rakette lasta. Villu oskab! Villu oskab! Villu oskab! Villu oskab! Vanu tuttavaidki näha. Küsisin juba teie järele. Miks teid kunagi teiste seas pole? Kõik ütlevad, et te oskavad rakette lasta. Küllab ma juba seda oskan. Kus neid lasta? Mis teie arvate? Mina. Kui need minu raketid oleksid, siis ma laseksin järvelt. Paadist. Kes kaasa tahab tulla? Te arvate, kas aitab juba? Ehk aitab. Kas hakkame peale? Hakake. Siis me peaksime kohad vahetama. Me peaksime nüüd jälle kohad vahetama. Istuge. Las mina arvan. Kas jäätte nüüd Katkule peremeheks? Peremeheks on isa. Jään tänasest päevast alates Kõrbojale perenaiseks. Nii et oleme naabrid. Aga kes saab siis Kõrboja peremeheks? Niisugust kohta ei saa muidu pidada.
Seda ma veel ei tea. Andke andeks, Preili. Ma küsisin rumalasti, ma poleks tohtinud seda küsida. Miks mitte? Otsa kui peremeest nagu mõnd sulast kaubeldaks. Näete, aga mina lasksin kõik ümberkaudsed mehed kokku kutsuda. Et vaadata, kas leidub nende seas mõni, kes tahaks kõrbujale peremeheks hakata. Ärge naerge midagi. Iga see nalja asi ei ole kõrbujale peremeest leida, kes tõesti peremees oleks. Jaa. Nõnda nagu tänini või kõrbujad küll enam pidada. Mina teda küll nõnda ei peaks. Aga kuidas teie teda peaksite? Selle üle ma pole kunagi mõtelnud. Siis mõtelge. Ja aidake minul mõelda. Mul ei ole kedagi, kellega nõu pidada. Mina? Mina seaksin kõigepealt hooned korda. See nõuab raha. Raha ma laenaksin. Ja edasi? Edasi teeksin kõike seda, millest kõrbujal nii palju räägitakse. Ja mille tegemisele mitte keegi mõtle. Ostaksin veel tänavu uued põllutüristad. Paar hobust, tõmbaksin söötenud põllud ümber. Teeks põldu juurdegi, seda võib kõrbujal küll ja küll. Mina paneksin kõrbujal kas või veskirattat tiirlema. Tõrva ahjut ossama, teeks tööd. Mina maremalt ei teadud, missugune rahuldus on töös. Aga vangis... Miks te vait jäite? Ma asjad endaga ise õiendan. Tehke seda teine kord, Villu, kui te muidu ei või. Kes riielda tahab, see mingu ära. Lase käia.
Villu. Miks te joote? Nõnda lähete riidu. Kes mul kallale tikub? Sellega ma lähen ikka riidu. Kui te kaine olete, siis teile kallale ei tikuta. Kas te muidu ei saa, kui peate jooma? Vahel saab. Aga vahel ei saa. Täna ei saanud. Täna on veelgi. Joon kas või käpuli. Niisugune hull päev on täna. Miks ta siis nõnda hull on? Ei tea. On. Lähme, tantsime veel. Poeg tantsib enda sinu talusse peremeheks. Nädal sul süda juba kipitab, temal ka poeg kodus. Nüüd minnakse Katku Kivimäele aupauke laskma. Päki Kusti, kõik, kes tahavad, tulgu kaasa. Ma palun perenaine teil ka tulla. Ei, Villu, mina ei tule. Ma lasen need kivid teie auks. Ma ei taha seda, Villu. Tehke seda teine kord. Täna olete purjus. Ärge kartke. Mu aru on küllalt selge. Täna on õige kord. Hea küll. Ühel tingimusel tulen. Ärge jooge enam. Sündigu teie tahtmine. Mitte kunagi enam. Mitte kunagi. Läkki! Ma lasen need kivid teie auks. Meie endise tutvuse auks. Ühe paugu meie uuele tutvusele. Ja teate, mis ma siis tahaks? Siis tahaks ühes teiega kivime tipust rabale minna. Otsa üle selle väikse saare, kus me kord käisime. Ma pole sinna saarele üldse sest ajas saadeks saanud, kui me seal viimati muraka sõda pidasime. Vaadake, Preili, lisuksed peavad hooned olema. Nisuksed ehitan kõik. Las ma ka jõuan järega selleni. Nisuksed peaks ka kõrpojale ehitama. Ainult suuremad, palju suuremad. Oleks see minu teha? Küllab mina juba näiteks, misuksed hoonetab kõrpojale ehitama. Aga palju see aega võtab, enne kui te kõik jõuate siin nõnda teha? Aega? Kas või elu aeg? Tööd jätkub siin. Sellest ei tule puudu. Aga lõppude lõpuks see on üks kõik. Peasi. Ma tahan teha. Kui te teaksite, missugune rõõm on midagi teha. Mõtelge ometi, et sa võid võtta terve maa lahmaka ja teha temast, mis ise tahad. Nii et läheb ja vilista. Oleks see minu tegemine? Ma tooks kõik katkuhooned siia Kivimäel üle või ehitaks uued. Ja teate, mis ma siis teeks? Ma ühendaks Kivimäe nende seljandikega seal üle raba. Otse üle selle väikese saare seal keset raba. Ainult pisut kannatust, siis hoidke kõrvad.
Silmapilk! Ei. Mikka, Jaan, jookske koju, pange hobune ette, oodake teelakule. Nüüd kuradi siga hakkab valutama. Kas teil viin on veel? Isalehk on. Viina ka veel raiskama. Katku, peremees. Mehed, antke viina. Oi, helstek. Jooge. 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 Kas katkuobune ei saa poissi vaksalisse viidud? Lase olla päällegi nagu preili tahab. Nii on vilun parem. Nõ! Jumalus, kuidas sa siis seda visi? Et seega nii pidi jõutama. Jumal, jumal. Pojal. Minu ettekuulutus paistab ikka õige olevat. Aga mina lähen siis kõrvujalt ära. Kas või maailma otsa, aga siia ma ei jää. Ütle, tütar, on see kõige, mis maailm räägib? Kas ka tõesti katku villust kõrba pere, mis võib saada? Jah, nii see võiks olla küll. Kas sest tõesti kedagi teist ei leia? Oled sa tuaga rääkinud või on tema sul midagi ütlenud? Ei. Aga mis nad siis räägivad? Las nad räägivad pealegi, isa. Aga ta on ju inimese maha lennud. Aga ega ta enam ei löö, kui ta viina jätab ja kõrboja peremeheks saab. Aga ta ju on löönud. Issand jumal. Isa, kui sa ei taha, siis ma võin ka teisiti. Kui sa võiksid? Hea küll, isa. Aga siis...
Ma lähen kõrvpojalt ära. Ei, ei. Nii ma seda ei mõelnud. Tee nagu tahad. Olen seda kord lubanud. Kui meile Madiga kõrvpalle enam ei meeldi, siis poeme ära sauna. Elame seal oma viimased päevad. Kaskite poolt ka maale saanud. Pidingi juba kõrvpojalt abi vastu võtma. Perenani ise olla saatnud. Nägid ikka veel oma jalaga tulla. Mis siin teha vaja on? Saad sa sellega siis veel midagi tehtud? Peab õppima. Õppima. Vähe õppisid sa tarviliku enne, veel vähem nüüd. Enne tormasid kui poisike. Nüüd elad kui sant. Meest ei saa sinust kunagi. 9 kõlbaksid veel. Milleks? Kõrva ja peremeheks. Isa, nii ei peaks rääkima. Kõik räägivad. Lori! Seda minagi, et selle Anna arusse on läinud, et... Seda mina ei tea. Aga mis minu arvus on, seda ma tean. Minule aitab sellestki, kui ma kõrvpoja Annaga tantsida saan. Sellestki on liiga. Ja. Ei sinust nüüd küll enam kõrvpoja peremest saa. Rääkigu nad mis tahes. Siin ei osatagi enam muud juttu kui kõrvpoja peremehest. Kõik räägivad seda. Aga mina ütlen. Et see nende kõrvpoja peremees võtab sauna Eevi ära. Ja Eevi saab katku perenaiseks. Muidugi, kui ta ise seda taha. Ranuta. Ma katsun isagi rääkida, et kuid poisiga katkule tulla, kui... Ema enam ei ole. Sini peate muidugi siia jääma. Või see ema siis? Nii pea. Vana inimese asi. Või siis sellepärast kohe surm tuleb. Nüüd ta küll tuleb. Villu, lähme siit ära. Lähme ükskõik kuhu. Mm-hmm.
Villu, kuidas käsi käib? Näita. Kuulsingi, et olete juba tagasi jõudnud. Jah. Kuidas kodus? Saite rukki kokku? Võtab veel mõne päeva. Leena, oota. Tulge siis mõnikord teiste hulka ka, kui te aega saate. Tau nüüd rauda, Villu, kuni raud tuline. Nali naljaks, Villu, aga kõrpojale kõlbad sa palju enam pereme katkule. Seal pole sul endal vaja tööd teha. Näete, haavad löövad juba punetama. Jah, juba hakkavad punaseks minema. Kas seletate seda üksikut haaba seal üle järve? Ta põleb kui küünal. Usun, et põleb. Mäletad? Teie tahtsite ta ükskord maha võtta, temast vile teha, aga mina ei lasknud. Ei mäleta. Ehk olete ka selle suure kõvera kase unustanud? Ei, seda mitte. Sellel ma jooksin oma silma peast. Millal see oli? Juba ammu. Siis kui me tuttavad olime. Ei, see ei ole võimalik. Just siis. Siis, kui te minu eest järve jooksite. Teie eest. Teie eest ei ole ma kunagi järve jooksnud. Te ei mäleta õigesti. Mäletan väga hästi. Te olite hobune. Minu käes olid ohjad. Ja siis te jooksite järve. Miks te lasksite joosta? Eks te hoidnud hobune kinni? Ma ei tahtnud. Ma kartsin, et te haiget saate. Vähe puudus, et oleksite lasknud mul ära uppuda. Ja minul oleksid siis mõlemad silmad veel tervelt peas. Arvate tõesti nõnda? Jah. Ma ei mõista teid. See on nii lihtne mõista. Kantsin teid kaldale, panin selle kase alla maha, kummardusin teie kohale. Ja siis... Siis läks mul silm peast. Kuidas siis? Jooksin orgi otsa, mis teil peos oli. Ega ometi mina? Teie. Siis läks see silma pihta. Ainult ots puutus. Kui mul endal oleks sellest aimugi olnud. Te olete esimene,
kellele sellest räägin. Kuule, isa, nüüd ma peaks ikka Eevi ära võtma. Mis mul muud ikka üle jääb? Kas ma võin ta siis katkule tuua? Kuhu sind vigast ja pimedad ikka ajada? Aga pulmi ma ei tee. Pulmad teed ise, kui kord katkul peremees oled. Kui sust üldse peremees saab, tuule talla ja nagu sa oled. Kas või need kividki? Nüüd võivad nad seal seista, aga enne ei võinud. Mul on nii kahju, et mul teist poega ei ole ja ma katku sinule pean jätma. Kõik ma võin sinna parata, kui ma ikka veel nende kivime kivide peale pean mõtlema. Need ma tahan siiski veel ära lõhkuda. Enne mine kas või metsa, kui sa nendega seal janda pakkad. Peakski sinu juurest ära minema. Lähekski. Kas või täna päev? Kui sa nüüd lubaksid mul käia kivimäel põldu tegemas. Kas või püha päevitiga, kui muidu aega ei saa? Kas siis mina midagi ei suuda ega osta? Sa ise ei olnud kõvana katkuga rahul. Tegid uue. Nii samuti tahan ka mina oma katkut ehitada. Ja minu naine peab ühes minuga ehitama, kui ta tahab olla minu naine. Ja kui minu poeg kord kasvab, siis lasen tal teha. Las möllab. Ehitagu katkule kas või linn. Kui nad kohe ei võta. Kasvatad üksi oma poega. Või, missugune tubli mees. Kui vanad ongi? Sai aasta täis. Istuge. Istuge, istuge. Ja mis siis noormehe nimi on? Eks pojal isa nimi? Ah, ka Villu? Jah, Villu. Kas Villu tuleks tädi sülle? Mine tädi sülle. Mine, mine kullake. Oi, milline pontsakas. Mis ta siis tahab, saate neid ka veel rinda? Ah, ikka veel. Mõtlen, et on teine esimene. Las võtab, piima on küll. Kas ta käib juba? Ammugi. Mõtkui trügis siin, kui jalad all. Käid juba. No näita, näita tädile, kuidas sa käid. On teil ka hea meel, et teil selline poeg on.
Eks vaeva ja muret ole temaga küll nähtud. Aga ega rõõmki tulemata jää. Ema ütleb mul ikka, et küll ka rõõm tuleb. Aga eks Preilil endalgi ole vaeva ja muret küll selle kohaga. Hüvasti. Aga teil oli ometi midagi asja ka. Eevi, mis on? Eevi, mis ometi on? Ema. Ema on suremas. Tulin vaatama, kas Preilil on mingit rohtu. Mis sa siin polutad? Saad teiste tuju rikkuda või? Aja end üles. Lase olla, lase olla. Kas ta kasu? Võtagi kurat, kui sa muud teha ei taha. Noh? Joo, kyllä ta hakkab. Tere. Tere. Jaan, lähme tantsin. Ise teid tookord juhtsin. Preili. Need on vanad asjad. Nüüd pole muud kui tantsime. Saab niigi palju. Mina teiega täna ei tantsi. Lähete jälle riidu. Seda pole täna karta. Tulge. Ärge kartke midagi.
ei siga ennast nii täis, nüüd ei oska enam tantsida. Ei te kukku ühti, kui neid teisi oma jalgadega risuks ei ole. Kõrvoja läheb oma kahe mausiga. Mõtleks nii palju sellele, mis olnud ja mis on. Mul pole tööst puudu. Seda ma tean, aga teil peaks omaette töö olema. Mis ma enam ette võtan? Tulge kõrvpojale. Te rääkisite Jaani laupäeval, mida kõrvpojal tegema peaks. Tulge ja tehke. Aga teil on ju Mikk. Ta on tubli ja töökas mees, ma tunnen teda. Issand Jumal. Kas te olete rumal? Või olete nii häbematu? Saage ometi aru, ma kutsun teid kõrvpojale peremeheks. Te ei peaks nõnda rääkima. Minusuguse Sandiga ei peaks teie nõnda rääkima. Rumalus see oli, et teiega rääkima hakkasin. Oleksin pidanud hoopis midagi selle taalist tegema. Nagu tookord, kui te mu siin samas järvest välja tõite. Ja parem midagi selle taalist. See jutt oleks pead varem olema. Kuhu ma nõnda kõlvan? Olnud varem olema. See oleks pidanud juba siis olema. Kui me muraka sõda pidasime. Ja kui teie seal rabamettal mu jalast ussi mürkimesite. Sest vaadake. Mingi usse ei amustanud mind tookord. Vaid ma tahtsin näha, mida te teete, kui mina surma kardan. Aga te näitasite ju punast märki. Oks torkas sinna. Ja mina rumal mud kui imesin ja imesin. Öelgame, et ega teil valus ei olnud. Kannatasin välja. Aga siis...
Vaat juba siis tahtsin teid kõrvoja peremeheks kutsuda. Aga selle asemel jooksin hoopis järve. Pärast lõin teil südame täiega silma peast välja. Nüüd ma mõistan, miks te siis järve jooksite. Oleksite te seda siis mõistnud? Oleks teil silm pähe jäänud? Ei usu. Minu käes ja minuga läheb kõik kuidagi viltu. Te räägite nagu mingist saatusest, millest ei ole pääsu. Nagu näete, pole mina osanud oma saatusest pääseda. Te võite, kui te tahate. Kuidas? Ma juba ütlesin teile. Ei, ärme sellest enam räägime. Miks? Ega siis kõrvpojal ainult peremeest vaja ole. Selle ametiga ma saaksin ehk toime. Aga see teine. Missugune teine? Kõrvpoja perenaisel on ka meest vaja. Ja selleks ei kõlba minusugune sant. Aga kui kõrvpoja perenaine seda santi tahab? Siis ei taha see sant! Siis on teine asi. Tege nutke! Ma tahan ju, aga ma ei või. Ütelge ise, mis mees ma siis veel oleks, kui ma nii teile meheks tuleks? Te mõtlete ainult ise enda peale. Saunaivil on kergem kui kõrvpoja perenaisel. Temal on ometi poekki. Iga ühel oma rinna. Ühel poeg, teisel kõrvpoja. Kõrvpoja pole mulle mingi õnn. Sinna jään ainult siis, kui teie peremeheks tulete. Mõtelge ometi, mida te räägite! Ma võin ju päris pimedaks jääda! See ei loe. Ainult tulge. Tulge või täna. Tulge jalamaid. Ei või. Sina, tömpnina. Sina, igavene tömpnina. Miks sa ei taha kõrvpojale tulla? Ma pakun sulle ju kõik, mis mul on. Natukene hilja küll, aga ikkagi pakun. Ma rumal ei osanud seda teha õigel ajal. Mõtelge nii, pole veel mitte midagi öelnud. Oodake paar päeva, siis ma annan teile vastuse.
esimene mehe temp tema elus. Nõnda. Kutsusin teda kõrpojal peremeheks. Ei andnud talle enne hinge rahu, kui saite, mis tahtsite. Ema, seda ma ei tahtnud ju. Kui ma oleksin teadnud, see nõnda lõpeb. Ma poleks teda kutsunud. Reil tuleb vist katkult. Jah. Kas on ikka õige või? Õige. Miks te... Lapsega siin istud, Teevi. Ema suri ära. Tahtsin Villut abiks, aga... Tule kõrb. Tule koos poisiga kõrpojale. Ma annan sulle kõrpojal toa, kus sa poisiga võid elada. Ma annan sulle meie ilusa suure valge toa. Las mina kannan poissi. Sina oled teda kannud küll.
parem ei ole sul kuskil.